العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1437, Rabiul Awwal lenki, alamisa ŋuro, o wa 17ndi. Miladiya 2015, sinin xaso hana lenki, o wa bita ɲerundindi. Lenki no darsu hillandinŋa, Ad-Durratul Fakhira. Ken kota o da darsu hana ŋutu lil Allama Abdirahman ibn Nasir Sa'di rahimahullah. Manzuma be ga kamma ma'rufa pintenni. منظومة في السير إلى الله والدار الآخرة. أما الدرة الفاخرة، تعليقان علامة السعدي a ga da wari dan ke manzuma kamma. Ken kota xarlenma ɲigo darsun palle, a tirindindi nanti Ad-Durratul Fakhira, a manan ni kannan xara, a me wadi, a me nga be ŋano, kebe ga munda i na tu. Ala kulli hal, o la da ɲani kitabe su ga na ro na di, muallif ni koya, a toxon ni koya, a da du doxoto ɲugono, a do kitabe ɲimme toxo. Amma منظومة في السير إلى الله والدار الآخرة, o da ken ko. A durra, o da ga kono ti durra ni kannan xa ga lulu. Sahih. Amma al-fakhira, o ti ma'ruf, a pintenni. Idan, o da tu jan xa pinte ti be suma. Ad-durratu al-lu'lu'a. Durra ni kannan xa ken ni lulu ɲe ga tin ke be da jama. Al-fakhiratu, al-fakhir, a ni kannan xa ga yi, an-nafisu min kulli shay, horuginte gelli honne be su ye, wa tin ke a da al-fakhir. Fakhir, a manan petere waso ŋa na ga na sabu ɲa, fil ghalib, sere ŋa ne wasono ti ho ŋa, an ŋa sono ti ho sire ɲa yi. Yani, a go sire be ga di, ken ni ho ayi, a ga wasono ti duya, har sere ga ma waso tay. A ga yimme hay wasono ti siro ke. Walakin al-fakhir ni kannan xa ga yi, an-nafisu min kulli shay. Horuginte ho sire gelli honne be su ye, wa tin ken da fakhir. من كل شيء الجيد. Ho sire ŋa gelli honne be su ye, wa tin al-fakhir. Arabun xannen di wa tini أثاث البيت فاخر. معنى أثاثه رفيع المستوى. A ga na sere be ga na ɲa a kompe ŋa da yo furugunto ɲarno ŋa. I wa tini أثاث البيت فاخر. Mana yo ku benu ga di i wuruginte ɲani. I wurugiyan xa ga ken xore ɲani. Arabun xannen ŋa tini نبات فاخر، معنى جيد. Kuntu hani kei a sire ŋa ni. I wa tini ثوب فاخر، معنى رفيع. Irame hani kei kebe a wuruginte ŋa ni. Arabun xannen ŋa tini سيارة فاخرة، بمعنى جيدة. Mobili hani kei kebe a sire ŋa ni. Idan al-fakhira, a ni kannan xa ga yi kebe a wuruginte ŋa ni a sire ŋa ni. Walakin sere be ga na lahi kitabe ke toxon konni, walla ŋa na laha mundun noxutana, maxa kempe nanti Ad-Durratul Fakhira, maxa kempe ke bane. Na sabu ɲa kitabu ŋa bunga no ŋa i toxon ɲani ke, amma ho an ca kamma. Sahih, ho an ca kamma. Idan, manna kannan xa ga ko ka hayi manzuma ke me toxo. Sahih, manna manzuma ke toxo ɲa ka hayi. Idan, on daga do o darsun ŋa, ken kota da ɲi, o da darsu hana, o da ken girindi. Sahih, ken kota da ɲi darsu hana ŋa, o da ken ŋutu, o da ken koni, lenki ha kene darsu hillandi ŋa. Amma ka hini jonŋe ŋa, o na ken kota xalle ke wutu. Allamatu Sa'di rahimahullah a ti, alhamdulillah, tigen cu kahumanten ŋa, kayini kano nde doron taxun ŋa, lillahi, ken cu Alla danŋa ni, rabbil alamina, taga honun kama. والصلاة, tiganden ŋa, والسلام, a do kisen ŋa, على محمد, Muhammad kamma, وآله, a do a dunkonun ŋa, وصحبه, a do a kappalemmun ŋa, أجمعين, i dammantu su kahumanten ŋa. Ken palle, hay gollen konne. A ti هذا, ke be ha kene ke ya تعليق, ken jonginde ay, mana sharhunden. Jonginde ani لطيف, ke be moxo moxonten ŋa ni, على منظومة, i ke nazmun kamma, mana i sugen kamma, yani baytan kan 18. في السير, terenden di, إلى الله, katta Alla yi, والدار الآخرة, a do laxara ka. Idan, ken palle Allamatu Saadi, maqsudu ta'liq, jonginde ke me a da ɲa ti mani, a muradun ni kan nan xaxa hinu hilli. A ti يحل الدرة الفاخرة ke, jonginde ke wa wasande ɲaana, معانيها, a mananun ŋa. Mananu benu ga a noxon di, gelli ga ɲa kutun ŋa walli ga xoto an da ŋa ni, a wa kun ŋa sana. ويوضح, a wa bangandini xa ga di, مبانيها, haqqirallanu benu do kiitu benu ga noxon di, a wa kun xa ga bangandini. فإنها, warni ke be ga ni kitaabe ke ya, yani manzuma ke, قد حصلت, nuska be ga ma حصلت، الأصل حصلت. A kite, قد حصلت، يعني بدون تشديد. Kitaabe ke kite, a gesu ke ni ke ɲa, a gesu mana kitandi, على كثير, ho xoore kamma, amma nuska tana كثير, ken xa n pawlanta. على كثير, ho gabe kamma, من منازل السائرين, gelli teranu ɲanqa dingiranun ŋa, إلى الله, katta Alla. Idan, o da kunan dangan ken kota, kitaabe ke na kan nan xa kamma, منازل السائرين إلى الله والدار الآخرة. التي, ke be ya, mana yanqa dingiranu ku, توصل صاحبها, a gi i kaman ŋa ga ken kiɲandini, إلى جنات النعيم, katta neema ŋa arjannan kanun ŋa, في جوار ربي, kamanen taxalle maxun di, mana tintoyen di, الكريم, ke be daren ga ni. وتمنعه, yanqa dingiranu ku be gi kaman kumana, من عذاب الجحيم, gelli jahim yangan xaten ŋa, والحجاب, a do hijabun ŋa, الأليم, ke be mamanten ŋa ni. Hijabu be ga barta an do arjanna naxa. Hijabu be ga barta an do Allah subhanahu wa ta'ala ŋallen naxa. Hijabun tano a ga mamanta ken ŋa. Ken palle a ti, والله, Alla, المسؤول, a ken ɲa ni tirindin hondo ɲaage hon ŋa, بفضله, ta fasanŋontaxun ŋa, ومنه, a do a fonnanciraxun ŋa, أن يجعله, a na ken ɲa, mana kitaabe ke, خالصا, xalasi hoya, لوجهه, ay me yo sendaŋani. مقربا, tintondaana ga ni kitaabe ke ya, عنده, a ne, mana kitaabe ke ga ɲaana sabu na tintonden ɲa katta Allah subhanahu wa ta'ala ya. Ken palle العبادة bate. طبعا nuska nu ɲugonu nta ken londini, walakin a ro in ciro xo ga ra ken, a ko ken kota moxon be. واعلم, an na tu, أن المقصود, nanti muru hon ŋa, xeregero hon ŋa, من العبادة, gelli batiyen ŋa. Nuska gabe na konni ke ɲa moxo di. Amma nuska yugano ke ŋa tini maqsudu ŋa ni ke be yi, من العبد، أي من خلق العبد, gelli komen taganden ŋa. Xeregerendi hon ŋa ni ke be gelli komen taganden ŋa, ken ɲa عبادة الله, Alla batiye. Komen tagati kan nan xaxa na Alla batu. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Idan, ken ti من العبد, a ma ti من العبادة. Xeregerendi hon ŋa ni ke be yi, gelli komen taganden ŋa, عبادة الله. Komen tagen na li duna di maniya, na Alla batu. ومعرفته, a do Alla tuyen ŋa. ومحبته, a do Alla kanuyen ŋa. والإنابة, a do dura sageyen ŋa. إليه, katta Alla yi, على الدوام, dumayen kamma. الإنابة, usul tafsir ndo da xara mana nu sikkinon ŋa. وسلوك الطرق, a do killun xaxaroyen ŋa, التي, killu ku be, nuska be ga maxa توصل. Amma nuska tana توصله. Ken ga komen kiɲandini إلى دار السلام, katta kisiyen kanŋa. Idan ken koto sigera. ملاحظة، من العبادة, an ga na ti gelli batiyen ŋa, muradu ni kan nan xaxa komen ga Alla bata, an da bate ke ɲaana ti mani, koy ken koto ga da saru moxon be. An ta ɲaana nan tan na duna dun hamundi walla hotana, bate ɲaana tu ko ibadatullahi wa ma'rifatuhu, daga na kan pan. Amma ŋa na ti min al abdi, gelli komen ŋa, mana komen ta ga yimmen ni kannan xaxay, an na batu. Yani, nusxan ku hilli, ho ho ga di mana wa dangani, mana kebe a wurginte ŋa na xerexerente ɲan. Idan lenki darsu kurumba, ken pay kene yere ya. Sasa, sere gabe a da wa munda i na soron ŋali halantu. Warni yanqa dingiranu a koni nanti, ku ɲa nan kiɲa, Allah subhanahu wa ta'ala ya nan kiɲa arjanne. Amma Allamatu Sada kati kannan xaxay batiye. A wa ho an ta dangan sasa ha, ke bate be ha kene kanga se ha kamma, nanti soron ta ke taye. Walla ke bate be ha kene kanga se ha kamma, nanti mani mundini tay, Allah batiye, Allah to a wa ga ne, na dura saga kata do na lo killendi, kille be gan kiɲa arjanne. Sasa soron ɲa taxandu mani me xaxay. Allamatu Sadi ti soron ɲa taxandu hilla. Hanan ni kannan xaxay, ken ɲa al ashqiya, garama jugun, mughaffalun, mungunto. Sahih? Hanan ni kun ɲa Allamatu Sadi a jongena kun koni, ken palle as-su'ada, al-uqala, al-muwaffaqun, wula linginto, haqiranto, ken palle a ri kun ŋali halan koni. Idan, on jenge bate kebe hay kene ke ya soron taxandu hilli. I taxandi jamo hilli, groupe hilli. Anan gumu arno alhalan kisi, i dan ke alhala arno kisay. I kun ŋa a goy Sadi ga da ko moxon bere rahimahullah. A ti wa aktharu nasi, soron po gabe ya, yani sharhundi, koy ga da arabu ŋa da talibe ko, yakfi min alqiladati ma ahata bil unuq. Awa sene kandu ho ŋa kebe ga katina xanne ɲori. Hara ŋa ma ho kita ŋa parne tay. An ga da honne kita ga da an xanne ɲori, an ga da kellandi, ken ŋa se an xiri nanti mani, nanti xandu ho ɲani ken ŋa. Idan, mana ni kannan xaxa, wa sene ke sharhuya, Sadi me ga kebe ko na do nukunu benu ga hatajin katta taliki ŋa, o haqra landi. Amma sharhu gille hetina, a ri ta kamma moxo go. Sahih? Allamatu Sadi jonge garama jugun ŋa ri halan ŋa. Bayanu ahwali nas. Soron ŋa ri halan bangande. A ti wa aktharu nasi, soron po gabe ya, ghalaba alayhimul hissu. Al hiss, al islin ni kannan xaxay, sawtul haraka al basita. Ɲoxo ɲoxo bitinne ken manxanŋe, i wa tini ken ɲa da al hiss. Sahih? Hal tuhissu minhum min ahad aw tasma'u lahum rikza. Idan al hiss, al islin ni kannan xaxay, ken ni ke sawtul khafi. Walla ken ŋa sawtul haraka al basita. Amma yere al hiss manan ni kannan xaxay. Sahih? Yani ke ad-durratu al-fakhira fi at-ta'liq ala manzumati as-sayr ila Allah wa ad-dar al-akhirah. Allamatu Sa'di a da newundiya, newundinden kempa kempa, amma kitabe ŋa hata jina an na gari kamaɲe. Alhissu kebe hakene ke, ay gonu ŋa wahali nere. Hissu ni kannan xaxay, ay al-umuru al-mahsusa, al-mushahada. Hissu ni kannan xaxay, warni hinun taxandini hillowa. Hibe, an ga ŋalli ta ɲaxen ŋa, walla an ga sumbunu ta nuxunnen ŋa, walla an ga daxamen kitta ta laxen ŋa, walla an la memene ta kitten ŋa, ken almahsusati tuinte ɲeni. Sahih, ube an ga sobini tiya. An da ittimalinŋi maɲe nuxunne ɲana ken kitta. An da daxami maɲe laxe ɲana ken kitta. Ho a ga ni ŋarndi, ho ga ni yaxe ɲana ken ŋalli. Manxanŋe a ga ni ma i na mugu taro. Ho a ga na ŋa n xawa katina an na tane ni ma xoten ni kitten xa na ken dabarini. Idan i wa tunu ka dangani almahsusat. Yere amanan ni kannan xaxayi. Hinu benu ga xuren kamma a gi ŋalli, a da ga sediniya, a da ga daxamunutiya. Seren po gabe a do kuɲandi marsa. Wa aktharu nnasi, Allamatu Sa'di ti soron po gabe ya, ghalaba alayhim, a xelebundi kun kamma, manin xelebundi kamma, alhissu, sedi honunŋa. I ga sedinu ku benu gelle duna daxammeya, almuta walmalazat walmulhiyat. wal mushahadat. Ku benu i gi ŋalli gelli daxammi hoya duna di, seren po gabe a di ku ɲan xele bundi kamma. I mungu maniya, i xusantaxa mungu hohoxunten ŋa, i saage mungunu mani, al adab al alim, yangan xate mamante be ga laxara kote i mungu ken ŋa. Idan, seren po gabe a di, sedi honun ŋa, kun daxammen ŋa, a do kun marsande, kun ɲandi xelebu. Seren po gabe na ke ya maxa. Sere go a na ŋa ŋalli, a ken ga kebe ŋalli sange ke, masala, a yaaxen na balo katte ɲa walla a tana, a tana, a tana, a tana. Ken ŋa xelebunu, a ra nta daga na xarle. Ken ŋa xelebunu, a ra nta daga na miside di. Ken ŋa xelebunu, a nta ŋalli kayini wuturun talla no. Warni a yaaxen ga ken daga minne kebe, tan paten bakka me da, ke xelebunda kamma yere. Sere be xa ga gemusuyen do ho tana, ken xa ga daga minne ke da xelebu. Sere be xa ga jarabin daga taxunu xayi masala no ŋa, ken masala xa xelebu na a ra nta daga na dinan pi hohoya. Idan sere be xa ga na ɲi, a ga jarabi do filmu haya, an ga ɲini filmu mbuga haxati ɲani, a taxunu nan cugule ti ke ɲa na ken pay sallati la dangini na toxo ken ŋa. Na sabu ɲa yaaxen ga daxamme kebe sasa, ke yan xelebunda kamma. Nxa daxamme kebe muxunten ŋa ni no ŋa. I ga na Alla batu i ga kebe kita a mungu ken ŋa. Yangan xate mamante be ga no ŋa a ga ke, a daxan bicinne kebe a ga da, a ga yangan xate mamante be sarana a mungu ken ŋa. Idan seren po gabe ni ke duna daxan minne ke, ke ɲa ni i mungundi. Koni ke dura. Saxa bure. Duna daxamme, a ga da mungundi musiba ndan kita. Sahih, soron po gabe ni ke ɲa moxo. Ŋa jikka ga da hami sasa, alhissu ke mana ŋa ni kebe. Mana sedi honu, a do kite honu. Sahih. Wa aktharu nnasi, Allamatu Sa'di rahimahullah, a ga ke dabarina wo ŋa 76. A ti soron po gabe a di, ghalaba alayhimul hissu, seedu honu ŋa ku ɲan xelebundi kamma ni mungundi Allan xibaren ŋa, ni mungundi yangan xate be ga halle. Wa malakatuhumu shahawatu, yonki lungunun xa ga kundi mara i ɲa kun dangani komeya. I ɲa mani dangani, yonki lungunun dangani komeya. Warni yonki lungun ni ho bure ay. Ken ɲa ni tunka ŋa ti wa naha nafsa anil hawa. Warni yonka an ga na wara, a ɲanan dangani kamanen ŋa. Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu. Idan yonki lungun ni ho buru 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 bure ay. A ga na mara musiba ɲa ni. Sahih. Idan soron po gabe a di manindi mara, yonki lungunu shahawat, jamu shahwa. Yonki lungunu ŋa ku ɲandi mara, a yonki lungu ŋa ni kebe tana do ke ɲa, yonki lungu ke a na ke ɲa maranden noxondi. Wal aadatu, a do laadanu, o deben laadan ni ke yi, o xabilan laadan ni ke yi, o taaxen laadan ni ke yi, o jamaanen laadan ni ke yi. Allamatu Saadi ti seren po gabe a di laadanun xa ga da kun mara. An ga ɲi ni yonki lunŋe hede, xa ga hanqene to laadan ɲa ni. Surtout ga da kebe yambo du kaane, ti debi girinden pasunta laada girinde. Ke ni musiba ŋa, de mu ma girindi do laadan ŋa. Digame ke ɲenge xoore ŋa kendi. Har laada ŋa ne bidiya ŋa, o na debi mu ma girindi, ken nan pasuntay. Har laada ŋa ne hilla kappe ŋa, o na debi mu ma girindi nan pasuntay. La. Digan dammu na hatajini katta tahaffudu ŋa. Sahih. Idan, Allamatu Saada hay ga da hinu sikki konere. A xo ho anta dangani Saadi. Yala o sere be ga na ɲi sedi honu ku benu a gi ŋalli kun daga meke, kun ga xelebunda a kamma. Sere be ga na yonki lungunu ga da kamma mara. Sere be ga na ladanu ga da kamma mara. Ken kama ɲana kamma xo, Allamatu Saadi ta kama ŋa ɲana. Xoyi yonki lungunun do ladanŋa a do sedu honu ga da ku benu marana xaso, i ga ɲaŋi moxon be a kama ŋa ɲana kundun ŋa. A ga kamanti i kunna mani ɲa a ti, فلم يرفعوا, i ma urgindi, بهذا الأمر, ti ke hincane, ke hincane ni kannan xaxay, العبادة, batiye. Sahih, kudo hon ma ragati, manda gamati بهذه, la, a sagane katta kannan xaxay, ما ذكر, ho kebe ga koni. فلم يرفعوا, ku sikki gara ku benu kita, ŋar sedu honun xelebunni kamma, yonki lungunun di mara, ladanun di mara, a ɲi dangani kannan xaxay, فلم يرفعوا, i ma wurugindi, بهذا الأمر, ti ke hincane mana, bate kebe ga tageta sababunŋa, i ma wurugindi, taya, رأسا, in kollaya. I ma hari in kolla ŋutu na hayi me diga mari i na bate ŋutu. Diga mari i na bate ndabari. Ku gadi kun mara nan xelebundi kamma, in kollan bi hinte ɲan toxo, i ma in kolla ŋutu kammunŋa na batiyen pay yimme. Diga mari i na golli walla i na ti wa xala sindina Alla da, walli wa ɲana faren cunnan kamma. Idan, sere be ga gana ɲi, an gana dula wara ku sikki maxa. An ga linŋoye kebe ŋalli duna di, a do yonki lunŋo, a do ladanu, i wa mungundini bakka batiye maxa, an ta hara ɲin kolla ŋutu na hay diga mara na dabari. Ken ɲa na an ga gabe ŋalli giji mun konkono batano batana, batana ita buga dalla. A na yonki lunŋun bana di walla ladandi, walla ga kebe ŋalli daga menga ita. Intaha. Allamatu Saadi ti, i min kollon ŋurugi ti ke ya, ولا جعلوه, i ma ke ɲa, mana bate ke i ma ke ɲa, لبنائهم, i tagandun dangani أساسا, lesiliya. Sere an ga tagande su ɲana, tagande ken lesili nan xawa ɲana kan nan xaxa batiye. An da ti tagande yere ma'nawi, ya mana ni mana ɲa mana peti tage an ga tagana. Hiso an ga na ɲana duna di, an xawa sikki mani kamma, bate ɲa kamma. Ŋa ke ra moxo bonin du dangani na Alla batadi, na du suturi, na barajen kita. Ŋa ke gande i gana na semben kita na Alla batu. Ŋa ke kaxo bonin du dangani na Alla bata noxondi na suturi. Ŋa ke bitigi wutu ni ŋar jaxa munduno ŋa na Alla batu na maxa harame ga na maxa ro i Alla nkutedi. Idan sere an ga ne ho ho ɲana asas lesli nan xawa kan nan xaxay. Xaxa ga a konni moxo be soubassement walla fondation moxo be ga linganda. Son kan kan ne lesli, lesli nan xawa ɲana kan nan xaxay batiye. Oho, hadamaren ma xo an na tagande ɲe duna di, tagandana ɲana ŋa. Yala tagandana ŋa dungani tagen tagana lesli ŋa ma xoto. Yala ŋa tagandana ŋa lagane tagandana ga tina ga daga teppa ɲamundi wa ɲana lesli ŋa. A tin ke bera soubassement walla fondation. A teppa mundunu. La giden do ko cendo sima xo ta tini daga ken ɲamundu. Warni lesli nuno nonga ma xoto taga inta maxa. Makahe. Idan silamin xa ga ŋa ne ho honda minne dabarni batiyen panar ti kelindi nanga gemmewa. Keninde mana batiyen de amanin tugula nadiya. Kenin jidini batiyen de amanin ŋa halil bakka maxa. Silamin nan xawa, a xo tagandana ɲagana ŋa, an pinun fidi ke a ɲinonŋa. An ga na yaxini ke yaxare ŋa na yaxa, nin demanin dina ɲa di mani ɲana kam moxo. An ga xobe wo xobono ke ŋa na xoba, nin demanin dina ɲa di mani ɲana kam moxo. Ma asas, leslin na ɲa ke an taganden cusu ko manten. Allamatu Saadi, a ma girdi ga manai. A ti بل, ay, أعرضوا, i kun balliya, عنه, bakka ke koni ho maxa, koni ho keni kan nan xaxa batiye ke. I balli bakka maxa, اشتغالا, sugulano ya, بشهواتهم, ti i yonki lungunun. Xo a ga koni moxon be, tanto maxon daga xarlanŋa. Tanto maxon daga salli misiden di. Tanto maxa lampi ho hondan binne ya. Tanti maxa ho hondan binne, Allan xibare ɲagani tanti kun maxa. I balli baka bate ke maxa, i ga tageti ke be, اشتغالا, suguleya, بشهواتهم, ti maniya, ti yonki lungunun ŋa. وتركوه, ke koni ho be hakene ke i da toxono ŋa mana dina bate ke. عكوفا, lejimano ya, على مراداتهم, i la muri honun kamma, أي ملذاتهم, linŋo ku benu i ga noxondi, i lejimi kuɲa kamma na batiyen toxono ŋa. مراداتهم, muri honu, yani muri ho keni kan nan xaxa, linŋo benu i ga noxondi, i ga linŋo be murno. Balo hayara ga ni ga kebe munduna di, hibe tana ga ni ga kebe muruna di, film haramunte ga ni ga kebe muruna di, i da kuɲa lejimi na batiyen toxono ŋa. An ken nan payindi, ke balo be har ni jonŋe, sere gabe a na no, rubama i na huturon callen saxon paxati ɲi. Jamu ke kitawa. Kun kan ho siru ɲi. Walla ken ŋa an ga ɲini, a hay ken salli nan xa killun ta salle ke, killu ke suna do balo ɲi. Anna salamu ra ga na ti ke a ɲina, a na ti ya ama muga ga ra kebe ko a ti kunda. I da na ni girnan ken nan xa, a killun ɲi do mani, a killun ɲi do balo ke ay. An ken ŋa salli nan cugulanten ŋa ti ken ŋa. Ma ke a he, ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Amma ga ra duguta ho ga kona tetten ŋa wa su konni bane, bane, bane. Idan ke da ko a ɲi girnan ken na doru, rubama ra ɲaana nde sujudi me na daga tagen tara ki doru ŋa. Warni girna hakre ke suna doru. Ken palle, Allamatu Sadi ŋa ji kawa ku ŋa i na diga mun pahami. Nuska be ga xa maxa, ولم ينتهوا, ken nuska bane ne ni xa maxa, ولم ينتهوا, i ma hate, ma ke ayati. Amma nuska sire, ولم ينتبهوا, xa da illa katta ken ŋa. ولم ينتبهوا, i ma ra wulli. Sahih, ya na ga hata jini sahande ŋa na sabu ɲa. Hari yere ga he, a ga nda kiɲa ga kanu ŋa, a ga nda kaset nten kana. Warni soron moxon ta bana. Konon ta jaw sahande nde, o maxa daga ni to. ولم ينتبهوا, i kun ŋa i ma ra wulli. Mana i ma goto. لاستدراك ما, holle genda ŋa ni, فاتهم, ho kebe ga di kumpiri, fate ken kenye. Ho kebe ga di kumpiri, في أوقاتهم, i haxatinun di. Idan i ma ra wulli, an ga ti sere, ho ŋa nan piri, ken peti musiban ken paŋa. An ga na bugandu sedan na giri na mundu na legay, alhamdulillah. Nxa an ga maxa giri na legay, ke haxati ɲani kita musiban timman ma. إذن هؤلاء المغفلون, kumungunto be hakino kuya, i ma ra wulli لاستدراك ما, holle genda ŋa ni فاتهم, ho kebe ga di kumpiri, في أوقاتهم, i haxatinun di. A xo wanti Sadi da ŋa ni, ke moxo i toxo kan moxo wa, a ti فهم, i kun ŋa في جهلهم, i sanken di, وظلمهم, a di i bitan binnen di, حائرون, la samananiya. الحيرة, a ni kan nan xaxe la samme. حائرون, i kun ni maniya, la samanani kun. Sahih. A ya yi konu ŋa xilli Soninka xanne nanti jindande. A ga jindanden tu. Jindanden do la same, jindande ɲaana la same n kamma. O ga ra kebe mugu Soninko ŋa xoni. I ta misale ŋa xo alli sere ŋa. An ken cankinte ɲaana. Alla ken ŋa a killinge mo ŋa, ay gonnati killin pato. A ga wato. A ɲini killa bo, fe fada doro, fada do doro. Alla kama ŋa no ŋa. Awa, an ti ke la saminte ɲande. I hay ke debe fulana kille ɲamundi, nta do no kube gane. A tammi ke me ŋar sikki. Jinnan na ɲandi kita, inta dun, yala inda gadi tenye, min daga di do ge ɲe, ga la sami ke garanta taxandini hilli suya. I watini ke da jindande. Anta xatiga, killun billahi awra, anta xatiga da no kube. Sahih, yani Soninko ŋa konne. Rubama kusuni mana bane ɲe. Walakin ina konni kundo. فهم, i kun ŋa في جهلهم, i sankiyen di, وظلمهم, a do i bitan binnen di. Sahih. Yala sere ga na ti i toɲangunden di ga. Sahih. Sahih. A ga sahante ɲi. Walakin a ɲa bitan binne ke, ke ɲa pawlanta. وظلمهم, a di i bitan binnen di, حائرون, la samananiya. وعلى حظوظ أنفسهم، عفوا. وعلى حظوظ أنفسهم, a di i yonkinun taxun xaxa kamma. Hazzun ni kan nan xaxa النصيب. حظوظ, a ni kan nan xaxa جمع حظ, taxun jama. صحيح. الحظ ken ni taqe, نصيب. حظوظ ken ni i jamaŋa. وعلى حظوظ أنفسهم, a di i yonkinun xaxa taxun kamma, الشاغلة, yonkinu ku benu suxulanten ga ni, عن الله, baka Alla maxa, مكبون, bippano a ni kun ŋa yonkinu ku taxun kamma. Yonkinu ku taxun ni kannan xaxe. Mana i ga simmana nanti i du, i yonkinna hanga kebe ri duna di, i bippi ken ɲa kamma, nxa i nta i n kollangirindini kammun ŋa na tu nanti, janka yonkinna han paxi ga ŋa no, ken ni sugulandi ho bane. الكب, a ni kannan xaxe, إسقاط الشيء على وجهه, na hon kanundi i ye son kamma tunkanti, فكبت وجوههم في النار. A ti xadi جل في علاه، أفمن يمشي مكبا على وجهه. Bippano a ni kun ŋa. وعن ذكر ربهم, baki kaman pinkonŋen maxa, غافلون, mungano a ni kun ŋa. I hajunta Allan pinkonŋen maxa. ولمصالح دينهم, i dinan na han xaxa da maslaha ken ni ken ŋa. Mana kebe i dinan curen ga di, i dinan na han ga di. I dinan curen da na han xaxa da ŋa ni, مضيعون, yebe bano a ni kun ŋa, mana bonondindano a ni kun ŋa. I dinan curen ɲa ga hoho di, i dinan na han ɲa ga hoho di, i na ken ɲebe be na i hajunta ken ŋa. Mana i na la walla na bonondi hajunta ken ŋa. وفي سكر عشق المألوفات, domi honun xanuyen xaxa sukuren noxondi. Sukur ni kannan xaxa sukure, sukure ni kannan xaxa. Masalan, sere da dolon mina an taxa du seda. Walla da i tunco ŋuta an taxa du seda, watini ke da sukur. Sahih, o ku songan xannen na ta sukure. A ku na ti sire mba. Gella gana xanne tanaga he. Sire xoni. Idan asukur ni kenye mana sukure. Ishqo ken ni kannan xaxa xanuye. Ashiqu ken ni kannana yugo. Ashiqatun ken ni kannana yaxare. Ishqo ken ni xanuye ŋa. Sahih. المألوفات، المألوف, a ni kannan xaxa domi xo. لإيلاف قريش إيلافهم. إذن المألوف ken ni domi xo. A jamu المألوفات. وفي سكر عشق المألوفات. Domi honun xaxa xanuyen cukuren noxondi, i ga domi hinu ku benu ya. I ga da kun xanu moxon be, kun ŋa xo i di haqir ku sukura, i haqir kun taxa du maxa. I sira kita haqir kun taxi maxa. Kun da haqiren ku fari, ken cukure noxondi, هائمون, manini la sammana ni kun. Haimun ni ken. Sahih. La sammana ni kun ŋa, i ntaxa tumani, i ga bakka ni moxon be. Ay gonu nda haimu ke fasarere, gere gere. Gere gere ana ni kun ŋa, i ta do hairuna na kati na mbugume. Taban hara ga ni mana ŋa ni bane. Idan, domi hi tonŋu ɲanin xa, gana da lampinga nta gemme a toxono. An do ma, an do ma yabo, an do ma yanqa, a do me ke xanuyen taxa wa ɲana maxa maxa kiɲe sukure ndar janga Alla ga nta xa lampin ŋutu. Sage kati maniya, sage kati a lampinga. Sahih. Idan, seren po gabe alhalan ni ke ɲa moxo. Allamatu Saadi, groupe hanan pay kene ka ga di xibaren ko. A da tonŋun ko, tunkanti, وقليل من عبادي الشكور. A ti xadi, وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Ken palle Allamatu Saadi ti. نسوا الله, i kun ŋa i mungu Alla. Mana i da Alla mbaten toxono ŋa, na ɲamarun toxono, na tandi hinun toxono ŋa, i hajunti maxa. فأنساهم, tunkandi mungundi, أنفسهم, i menuya. Sahih. Tunkanda maniɲa, a di mungundi i menu na hang. Sahih. أولئك, kun maxan kutu burdun konu, هم الخاسرون, tunkanti haqiqa, kun ɲa ni perdano ŋa, perden kempa kempan. Sahih. Idan yere hamish ŋawre rake. An ga tu hashiya ken ni kebe ga tettunŋa. Hamish ni kebe ga wureranga. Hamish ni ga wurera ke kempe to Durratul Fakhira. Ma Allamatu Saadi a tafsir ke, Tafsir Karim Rahman, ken diga mu ɲugonani, i ga da rondi hamish ke dureranga. Kan to a gonna ladi, Durratul Fakhira, ay go heti. Kuda an ga na nuskha ay go kita. An ga ma daga ken ɲa da, an na maxa ti a danga walla ke tana ay go heti ken. An ga ta Allamatu Saadi, a ken ɲi me tartibundi. Usulu tafsir wa kulliyate, o hay ke be xarana. An jonŋe na an na ken ɲa xara, an ga na dugu ta an na ri Al Qawaid Al Hisan. An na ken xara, an ga na dugu ta ken ŋa mubashara an na ri Taysir Al Karim Rahmani di. Ay me tafsir ke di. An ga ba, an ga ɲaana hama na ŋa siri siri tafsir xibare. A ga ra sere ɲa i da, ɲi me maxa ta ga mendi kompendi kunu. Idan, a dan ken tafsiri di. Sahih. Ke be ga da hamish ke dabara, a ti qala al-musannif rahimahullah fi Taysir al-Karim Rahman. Ke aya tafsirin ŋa. A ti wal hirmanu. Kumen ŋa kullu al-hirman. Kunen kempa kempan tusiya. An yaghfula al-abdu. Komen na mungu. An hadha al-amri. Baka ke hincane maxa. Wa yushabiha qawman, a na xawancannaxu soroya, ken ɲa na na soro xawancannaxu. Nasullaha, kun ŋa i mungu Alla yi. Mana i da Allan xibaren toxono ŋa. Sahih. Wa ghafalu, i mungu xa ga, an dhikrihi, baka Alla hinkonŋen maxa. Wal qiyami, a do sikken ŋa, bi haqqihi, ti Alla haqqen ŋa. Wa aqbalu, i jonkoyi, ala hududi anfusihim, i menu yonkinun taxun kamma, wa shahawatiha, a do yonkinu ku linŋunun kamma. Falam yanjahu, i kun ŋa i ma taqi darkite, ken ɲa ni i ma gaɲi. Sahih, i ma mani, i ma taqi darkite. Walam yahsulu, i ma gesundi, mana i ma kitandi, ala ta'ilin, at-ta'il, a ni kannan xaxay. At-ta'il ken ni mufradu, tawa'il ken ni jamun ŋa. Ta'il ni kannan xaxay, al-kathiru al-ghazir. Ku be gabe ŋa ni. Watini ta'il ga da mana al-ulu, horginte. Watini at-ta'ir mana al-qudra. Watini at-ta'il al-mana al-minna. Amma i ra mana ni kannan xaxay, al-fadlu, fasangontaxu. Wan-naf'u, a do naham. Wal fa'ida, a do fa'ida. Sahih. Walam yahsulu, i kun ma ŋa i ma gese, ala ta'ilin, na hasu kamma, i yonki ke lunŋun batiyen noxon di. Bal ay, ansahumullah, Alla di mungundiya, masaliha anfusihim, i yonkinun na handi i surenga kebe di, tunkandi mungundi ken ŋa. Wa aghfalahum, tunka jalla fi ula, a sage gadi ni kun mugundi na soxonde ɲi sondomen kamma, an manafi'iha, baka yonki ke nahanun maxa, wa fawaidiha, a da fa'idanun maxa. Fasara amruhum, i kun pincane lagari, furta, a ɲa mani ya haratiye. Faraja'u, i sage, bi khasarati daraini, ti kanun pilli perdin ŋa. Wa ghubinu, i kun ŋa i perde, ghubna, perde ya kebe a banganten ŋa ni. Nuskha tana, ghabna, perde ya kebe banganten ŋa ni. La yumkin tadarukuhu, a lege ŋa ken nta maxa fakka. Perde wa da ŋa rondini kay kun ŋa perde, perde be a ra nta rono, lora tente. Wala yujbar kasruhu, xoso be ga na gadi kita xoso illa nta tokkini. Jabrul kasra ni kannan xaxa na xoso in tokki. Xoso yandi kita i su hunundi, xoso be ra ga nta tokkini, xoso go a di a tokkini, xa fa a di ken nta tokkini. Li'annahum, warni kun ŋa, humul fasiquna, i kun ni fasiqunu ɲa yi, alladhina, yemmu ku benu, kharaju, i ga bugu, an ta'ati rabbihim, baki kaman batiyen maxa. Wa awda'u, i kun ŋa i terindi, fi ma'asihi, aw a kutendi. I da du teri minna, Alla kutendi n xa bati bugu baka ken noxon di. Intaha kalamu. Allamatu Saadi a digaame ɲeme ke aya kamma Tafsir Karim Rahman di ke be ga wutiye. Sahih. Idan ikhwani, garama jugun ŋa li halan ni ke bate ke be ga koni nan tan dabari Alla dangani i kuɲa ke ɲammoxa. Ahami. Idan o yarno groupe hillandi ɲa de saro bicaro. A ga na ɲi tamam. Ahami. Idan, thumma dhakara hala su'ada'i. Saga kan palle Allamatu Saadi wala limuntonga da kun ŋa li halan koni. Al-uqala, ku benu ga ni haqirantonga. Al-muwafiqin, ku benu ga ni maxa gemmanu ŋa, Allamatu Saadi hay ga da kun ŋa li halan koni. Nxa kunnu kun ŋa a da hinu tummi a koni. Ya no ma kiɲe manduma ke me jonga de ŋa. A da hinu tummi koni. Ho hanan ni kannan xaxay a di a li halan koni. Hillandinni kannan xaxayi, i ga ɲi xenko be di, wulliyen kiti i dangani kan moxo xa. Sikkandinni kannan xaxayi, i ga wulli i damani dabari. Naxatandinni kannan xaxayi, i ga ɲi xotoye ke be di, bate ke xoto xote ŋa ɲi kamma, bate ke lagari na ɲi kamma kan moxo xaxa. Fahim? Ken ni naxatandi ɲe de. Naxatandi ɲen. Ho hana yali hala, hillandi wullen kiti da kan moxo xa. Sikkandi ga giri damani dabari. Naxatandi bate ke be xote ŋa ɲi kamma, ken lagari dangani kan moxo xa. Karagandi, i kun ɲimme lagari kan moxo ken palle. Sikkandi an tinu fante Allamatu Saadi da nkanda kati kille ŋa i suxe ŋini. Allah. Idan kuttum mi harni ken ɲa konere. Nuskha be gin ke da ga kum maxa. ولم يتنبه. Makaheti. Amara wulli. Nuskha tana ولم ينتبه. Amara wulli. Nuskha be hawlante gani ولم ينتبهوا. Ke an pawlan. ولم ينتبهوا. Sahih. Ke an pawlanta. Amma لم يتنبه, a wa no ŋa nuskha ni, لم ينتبه xa no ŋa. ولم ينتبهوا. Yani, a xo i su ko mante ɲixen xoɲa noxondi. Allamatu Saadi ti an ga na ti ولم يتنبه, ho ho ma wulli. Walla ken ŋa ولم ينتبهوا, i ma wulli من هذه الرقدة، رقدة. Sahih, gelli ke ken xoya, وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. Sahih. ولم ينتبهوا, i kun ŋa i ma ra wulli من هذه الرقدة, gelli ke ken xoya, Sahih. العظيمة, ken xo ke be a xoren ga ni. والمصيبة, a do i ma ra wulli gelli musiban xaxa ya. الجسيمة, musiba ke be a xoren ga ni. Arabun xanne wa tini جسم الشيء أي عظم، فهو جسيم. Sahih, الجسيمة, a ni kannan xaxa yi, العظيمة. Sahih. والمصيبة, a do musiba ŋa الجسيمة, ke be xoren ga ni. Ho ma ra wulli baka ke ken xo xore ya, a do ke musiba xore ya, إلا القليل, ma ga nta sorannu, من العقلاء, gelli haqiranton. Honnu gelli haqiranton ŋa kumbane a ŋulli baka ke ken xo xore do ke musiba xore noxondi. Yani a xo sankunta ni ken xo an ga ken kene. A ga na ken kene an na mani rondini. Arbani. Idan ken xo ani ho ho ma wulli bakari ma ga nta holoxonnu gelli koya gelli haqiranton. والنادر, a do nadir ŋa, nadir ni kannan xaxa yi. I ga na ti نادر الوجود, معناه لا يتكرر. Ho ke be a ga nta hille hillene. I wa ti نوادر الكلام, معناه غرائبه. Digamen po nadirnu, mana ho kayfinto ku benu ga nta xa gaba konni siri. وما شذ منه, a do hu be ga boxe bakkay. Sahih, o ku Soninkan xanne na ti nadir, mana hi kayfinte. Ke be a ga nta gaba ɲaŋini. A ɲaŋen na loxa. I wa tini ke ya da nadir yani ke ya. والنادر, a do nadirin xaxa, mana ma ga nta holoxonnu, gelli haqiranton ŋa, والنادر, a do nadirunun xaxa, من النبلاء, gelli koya, gelli sororuginton ŋa. النبيل ni kannan xaxa yi, الشريف, seroruginte. Sahih, i wa ti نبيل الرأي, sere be ga na ɲi a haqira lanciren ŋa ni, أي جيد. Nabil, ken ni maniya, seroruginte haqira sirigume. النبلاء, ken ni jamun ŋa, seroruginto ku benu haqirun curun ga ni. Sahih, idan Allamatu Saadi ti, ho ma wulli baka ke ken xo xore ya, a do ke musiba xore ya, ma ga nta holoxonnu gelli haqiranton ŋa. A do nadiri xaxa gelli konu ya haqiranton ŋa, ku benu ruginten ŋa ni haqira landi i simmayindi, kumbane an katina du wulli baka ke ken xoya. Idan ken ɲa ni, ken xo ke ni kannan xaxa yi الغفلة, munguye. Sahih. Soro benu ga ra sahande ɲa ke babu di, منازل السائرين إلى الله والدار الآخرة. Ku benu ke kitabe ha seyde mawdu ke be kam. I ho gabadi wa tini أول منزلة. Yanqa dingira hanan ni kannan xaxa tirana ŋa n xawa rona di, walla a ga rona di gella ga na ɲa tirana n paxe ŋa katta Alla yi, اليقظة, ken ni wulle ɲa. Warna an ga na Allan kuto do hinu benu da, an na xo an ga ɲi xen xoɲa da, an ti na ŋulli sasa. Sahih? Ken ɲa ni Shamsuddin ibn al-Qayyim, a ga kitaaben dabarini Madarij as-Salikin, a da yanqa dingira hana ɲa kan nan xaxay, Manzilatul Yaqaza. Wulliyen ŋa ken yanqa dingira. I ho gabe an di ga na masalatin kan moxo, kuntu ghafila, n ɲi mungunte ɲa ni. Sasa ni, ra'aytul hayata, n da ŋalintaxu ŋari sasa. Ŋalintaxu be n ga taga xanne maxa, wala liŋintaxu ŋa kebe. Ken ɲa ni kathirun minan nasi fi rakda. Gabe a no ŋa gelli sorondi, i nti yaxo ŋa i xen xonto ɲa ni, xa i nta seda nanti xen xonto ɲa ni. Sahih. Idan, Allamatu Sadi ti, soro benu ga wulli baka ke ken koya, ken ni soro logonnu ayi, nadirunu ɲa ni kun ŋa gelli soro wuruginton ŋa. Alqalilu min al-uqala, ho logonnu gelli haqilanton ŋa, wa nadir, a do nadirin xa min an-nubala, gelli wuruginton ŋa. Awa ho anti Allamatu Sadi dangani. كيف حصلت لهم اليقظة؟ Allamatu Sadi n xa men ken kondi. Ke wulle be hakene ke, i kati gilli baka ke konko di kan moxo. A ti فعلموا, i kun ŋa i tuyi. أن الخسارة, nanti perden ŋa, كل الخسارة, perden kempa kempa ŋa, ken ɲa ni perden cusu ko humanten ŋa. الاشتغال, ken ni du sugulande ɲa yi, بما, ti ho ŋa, لا يجدي, ho ke be ga nta sagene ti na haya, على صاحبه, i ka palle man kam, i kaman kamma. I wa tini أجدى شيء mana نفع. I wa tini أجدى عليه بخير، أي عاد عليه بخير، ولا عاد عليه بفائدة. أجدى. صحيح؟ كذا الذي أجدى حكاية كقبل. إذن، إن تند لا يجدي معنى لا يفيد ولا لا ينفع. صحيح؟ I kun tuya tuyen kempa nanti perden ŋa, perden kempa kempan cusu ya, ken na kan nan xaxa di, ken ni الاشتغال. Hadamaren men nan cugule, بما, ti ho ŋa ho ke be, لا يجدي, a ga nta na handini, walla a ga nta sagene, على صاحبه, i kaman kamma, إلا الوبال, ma ga nta lagaru buru. الوبال ni kan nan xaxay. الفساد, bonondinde. شدة, kotoye, ضيق, lixe, الثقل, kotoye, wa tini ke a dangani وبال. Tunkanti جل في علاه، فذاقت وبال أمرها، أي سوء العاقبة. A nta sagani kaman kamma ti hohoya, إلا الوبال, ma ga nta lagaru bure, lagaru xote. والحرمان, a do kumen ŋa xeerin cusu ko humanten ŋa. Idan, perdi an ga na mundunu, ken na sere be ga du sugulana ti hoya, ho ke be ga nta sagani kaman kamma, ma ga nta ga na sagani hinu hilli. Ho hanan ni kan nan xaxa lagaru buru, a do na kuma xeerin ŋa. Idan, sere be an ga ra ga sugule ti ken ɲa yi, perdin kempan cu hakene ken ɲa yi. Idan, ku soro gotto be hakene ko, ku hakiranto be hakene ke yi, i da yere ɲaŋari sere su ga xen konda da du sugula ti hoy goy, a na hanni hillo bane lagaru bure, a do na kuma xeerin ŋa duna do laxara. Idan, i kun bugu baka xen ko ke noxondi, i di yaxo ŋuɲi katta minne, katta i bati men ŋa ke ŋa na Alla mbaten ŋa. Sahih? Idan, yere be hakene ke ya, hadamaren men nan xawa, a nan pakire ti ke ya siri. Haxati su hayindi ya, hibe na hangantan kamma maxa dabari. Ho hangana dabari mana hanna ɲan kamma. Idan, Allamatu Saadi, harsa a haykeni jikkunun konni. I ga ra ke tu biranbe i da mani ɲa. Ay ni jikkunun konni. ولا يعوضه. A do na du sugula ti ho ŋa, ho ke be a nta haraxa do kinna kaman ŋa, iwadu ni kan nan xaxa haraxa do. I nda ti يعوضه, mana a nta haraxa do kinne. ولا يعوضه, a nta haraxa do xa kinne, ken ɲa na a nta haraxa do no. An ga Soninkan xannen da ho de penni ke ay. A nta haraxa do no. Mana a nta haraxa do kinna ken ŋa, Mimma gellonga yu'ammilu a ga ken natana illa al-khusran ma ga nta perde mbane. Sahih. Ho kebe a ken ga dabarni a ga xeeri ɲana tana, a ga jamu ɲana tana, a ga hoho na tana. Ken ta ho ɲana ho ha dangana, an ta ho sarana dangani. An ta ho kinne haraga do ya ma ga nta perde mbane. Idan i ŋarindi xenxento ku ho gabe ga hibe di, ke ɲa moxo ani, i ga kebe murunu i nta kitta. Ken palle, a wo xanta Allamatu Saadi dangani, i ga da ke haqiqa ŋari damaniya. A ti fa atharul kamila, i da ho timmanten ŋa, i da ken cugandi, ala naqis, ho naxasinten kamma. Ho timmanten ni kannan xaxay, bire timmante, ken ŋa ni laxara biren ŋa. I da gollu benu ga laxara bire timmanten kinniya, i da ken cugandi duna bire naxasinte ke daxamun kamma. Tunkanti wa inna dara al-akhira lahiya al-hayawan. I sage xadi damaniya wa ba'u al-faniya. I da ho ɲamenten ŋa, i da ken gaga bil baqi ti ho toxonten ŋa. Ho ɲamenten ni kannan xaxa duna, o cinnan na daga tandume sine, tanɲere sinan daga. Tunkanti wal akhiratu khairun wa abqa. Idan, ke duna be hakene ke i da gaga mani ti laxara. Duna gage moxon ni kannan xaxa, yana ho ana nga wutuna daga gaga la. Duna marse ke do linŋoye be gan kumana laxara i na kun toxonon. Bate be gan kiɲana arjanne na kun dabari ke kama ɲanda duna gaga ti laxara. Amma tananun xanon ŋa, kunda laxara hara wuti duna i na duna wutu nan bara laxara. Ken palle Allamatu Saadi ti, wa tahammalu, i kun ŋa i ligindi, ta'aba taklifa, ay gonu na konnu kunda, walakin yere mudafun ilayhi, ta'aba taklif. A ɲa taklifi ŋa bil kasr. Wa tahammalu, i kun ŋa i ligindi, ta'aba taklif, killifiyen tampiyen ŋa, wal ibadati, a do batiyen tampiyen ŋa. Idan i kunda maniya, killifiye, a do batiye, ho ani ho kebe tampiyen ŋa den xa i kunda kellike. Giri mullen di lage daga salli, a xote ɲen de. Killifiyen xenpa ɲani. Batiyen xa, a xote ɲanen xa, i da ken tampiyen ŋutu. Amma yere be hay kene keya, a ga ti taklif. An ga to a ga na ahkamu taklifiya. Ke be hay kene keya, ke digame leslingira Asha'ira. Asha'ira digame ke leslingir no ɲe, amma a ro digame ndi Ahlu Sunna wal Jamaa. I kun ɲanti ti Allah subhanahu wa ta'ala ga komen ɲamarni ti hohoy walla ga hatana baka hohoy, i ti hikiman ta noxondi. Sahih. I ti hikiman ta noxondi. Ken bire ŋa i ti dangani, a ga ti Alla gollu ŋa hikiman ti noxondi. A go ɲamarni nan tono kubenu dabari, a da go hatana wona kubenu toxono ŋa. Yala ma kun xaɲa ti hikime, warna a kun ti hikiman ta gollun cusuli. I mira ila i tan palle ti ayi, i ti kebe hakene ke, i ti al abdu khutiba bihi mashaqqatan alayhi. I ti Allah subhanahu wa ta'ala, a ga komen ɲamarni walla a ga ti na na ke toxono ŋa, a da si hallen ma ga a tanni na xoto illa kamma yala sabarni manta sabarni xa hikima suntani. I xusanta xa ti kan moxo at taklif, i nan ti ahkam shar'iyya, i da xo sariyan kitu, i da ken bono ŋa, i ti kan moxo ahkam taklif. Idan kebe hakene ke, nanti at taklif, ko ani kebe, a ga ro maxa nangir gelle Asha'ira banne. Ibn Taymiya da tanbihu ɲa ke kamma, a do Shamsuddin ibn al-Qayyim. Amma ma nan peti sere su ga ko nan na Asha'ira la, ma nan ni kan nan xa Ahlu Sunna wal Jamaa ga ko ni i muradun peti Asha'ira ga kebe konni. Nxa ndari kalma ke yala a giri minna, a giri ye na lokatoya. Masala wa garna ahkam taklifiyya khamsa, killifen, mpoyinu karago. Harami a do ho dagante, mandub dagana, dagana, karago. Idan o ko na ma nan peti nan toni Asha'ira ke ŋa, wal iyaz billah. Walakin, A tuwa kalima lesili nga giri noxu be. Fahim? Idan na gamna ke tambihi ɲa yere. Tuwano ɲugo a konni, hara gane gonu nganta konni. Sage ken palle, nuqu go tana ga ti, "نسوا الله فأنساهم أنفسهم." Nda hinu hilli ŋarere ŋa. An ga yogonu ŋa linda fasar, "نسوا الله", i ku ŋa i munga Alla da toxono. "فأنساهم أنفسهم", Alla ga di kun toxono. Ay, yere heti ken ŋa. Yere na "فأنساهم". Alla di kun mungundi "أنفسهم" i me na ŋa. Ko sari gara ko mo, "بل أنساهم الله مصالح أنفسهم." Sahih. Idan ken futunde a tafsir ni gumu ɲugo ma. Amma tawhidin banŋe ŋa, an-nisyan, yala gemo o na Allah subhanahu wa ta'ala, o na maxan kutu ti ken ŋa, ha? Na maxan kutu bin nisyan, nan ta mungunu, walla ken ŋa mungu ŋa gella maxan kuto yogo. A ti, "لا يضل ربي ولا ينسى", Alla nta mungunu. Amma yere i ta ga na ɲi, bimana ad-duhul, nisyan ke ga na ɲi, bimana ad-duhul, ama ŋa na ni nta mungu a to a gunta di walla a killum ga di walla kun xawara. La, Alla nta maxan kutunu ti ke ya. Nxa ama na ŋa ne a tark, toxonde ɲa yi. Taban, i ta maxan kutunu ti ke ŋa. Gelli nuxu be ama na ŋa ne toxonde ɲa yi. Ha? Ama na ŋa ne toxonde ɲa yi, a maxan kutunu ti ke ŋa. Amma ga ama na ŋa ne mungu ɲa yi su, la, a nta maxan kutu, na sabu ɲa a nta mungu. Mungu ni na xa se ken tarno, Allah subhanahu wa ta'ala haqqen. Sahih. Idan, a xo ko an ti, killi fe ke tampe be ga da wutu, a do bate ke tampe be ga da wutu. I da ga me Alla ga ru ke tampe da mani kiɲa, a di xannu ɲoxo somadi ɲa kamma, xo an ga i gonu ŋalli. Ti ke bati xore be an ga i ta Alla ga ru ni zuye nan kamma. Ma ke a yeti, walla sere be ga na du tanga, a ga nta jenini na ti timmani ŋa na gaba hatendi tarni ke kiɲeyi. Tonŋun ta kendi. Haqiqa heti ke ya. Sahih? Abadan. Haqiqa heti ke ya. Amma ŋa sasa i da jene ɲamba yaxon kane. I bugori yaxare ga nta maxa man na ɲa kunda, docteur ni ɲi man na ɲa kundu la. I kundi xallen dabarna haddu mbuguno ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da haddu tanarti. Enda mugu Shinqiti ɲugo ga da a koni, i kitabe ɲugo di. A ti et ke be hakene ke sida ke, a ti haddun qadari. A ti keni haddu ay na ngir gelli Allah do kunu. Soron ŋa ti nta haddu mbaka jena non ni tun kanda wa tertu be ga haddu mbaki. Ken ŋa ni sida ke wani. Mo kana ga maka, o nta kama ngidu ngalla na kare a ga domi yaxini. I kuma ti nta ɲana. Tun kanda wa tera ay mendi ken ta to kono. Shinqiti ɲugo da ko. Yana ŋa ta shana ke fa, i kun ŋa Allah subhanahu wa ta'ala to awun kinya. Kenya ni shayir ɲugo ti, "إن لم يكن شنقيط فيه زمزم، فلهم في العلم أصل أقدم." Gella gane Zamzam ga nta Shinqiti xo ma kam moxo. Tuwaxu ŋi dangani kebe sabatinten ŋa ni. Idan, o n daga do darsun ŋa, kayna hatin dangi laten ŋa. Idan, وتحملوا تعب التكليف, i da killifen tampiyen ŋutu, والعبادة, a do bate, حتى صارت, makaheti, ma ga lagarni mani bate ke, ma bate ke ga lagarni لهم, i kun da ŋa ni, لذة, dagamme ya, وعادة, a do lada ya. A na ke ɲa moxo di. Bati an ga na wutu, lagaru a ɲaana n da ŋa ni dagamme do lada ɲa yi. An ke nan payindi ke faren ti, جعلت قرة عيني في الصلاة. I di n ke yaxen cewoyen da dagamme ɲa salle ɲa noxondi. Amma ŋari hinga na xoto noxo be, أرحنا بها يا بلال. Bilal o tumandi tay. A ga na ra yonkin co a tumana, alayhi salatu wassalam. Baten na kunda, an ga na wutu lagaru a ɲaana maxa dagammen do lada ɲa. Misalen ke maxa basita. Gelli bunte me an paxa teti, sasa kundu. A ga na tanga xarana daga n jongana, xa hayindi xotoye be ga di. An ke na giri saxa nda nariya, na daga xarlanga na sagarni. Tuma honne. Ta hana ŋa na junga xote ɲa nan ti na Alla nta ke lagarindini. Nxa an ga na honne ɲa di lagaro a ɲaana maxa dagammen do lada ɲa, xaranŋe ŋa nta di kota me an paten ta bakka me di. An ga na bante kota me an ti ni dan citi nan katuwa. Warna ɲaana maxa lagaru ŋa dagammen do lada ɲa, tampe ke do xotoye ke be ga an taxa ken tuna di. Bate na ke moxo di. Bate su an ga ra wutu ti Alla yi, lagaru a haraŋe na maxa na ɲa daga men do lada ɲi. Sere be ga ni wurdun jalla na ɲa ga ma hu salluro nda ga ɲaana moxo mbayi la karantini hi tanani. Sere be ga ga domi xaranŋe ɲa Qur'ana xaranŋe ɲa ga ma hu xara Qur'ana dantini ho tanani. Sere be ga ga na ɲi tangandu ɲa ga yin kollanda a gi sagandini. A ga ma honne xari du kota ay. An ga ɲini kitabe ɲugano ken ga linga ɲonkinna moxo mbe kota so an na ɲi hari kame bay tankanga ma xarantina nga to. Idan, ke ay misali ay, ke be ane ne ngani, misali ay kene ke a xence batun tu su ka manten kam. Wallahi, xaran ke a xoto xoto ɲan, xaranŋun da na maxa do liyano ɲimme maxa, ku ngani xarle munga. Amma nda ga na domi, a ɲaana maxa daga men do lada ɲe. Idan, ku ga killi fe ntampe nga, do bate ntampe nga, i da ke ŋutu. Ken xanu ku ga bara ke be ya. Lagaru ma bate ke ga ɲaani dangani daga me do lada ya. Sahih. Na sabu ɲa bati Alla nta linŋoyen kitta abadan manna bate ɲa dabari. Qur'ana wutan nan golli tay, tampen ta kendi, a hadu wa halina ga kunna kun. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Idan, ken palle Allamatu Saadi, a goy fan ta dangani. Awa, baten ken koni, xotoye ŋa di, tampe ŋa di, nxa sasa nta xi kum maxa tampe ya. A ɲi maxa daga men do lada ɲe kita, ma ke a heti. Ken palle i ɲa kam moxo xa taga honu ndo me na xane. A ti, ثم صاروا, saga ken palle i lagari, soronŋa ɲi ɲe xidi nan xaso i lagari, بعد ذلك ken palle سادة i lagari immankoya. Duna a do laxara. An ga na immanko mundunu batano. Ku benu ga di baten xalasindi Allah subhanahu wa ta'ala danŋa. Daxammen cuwa ɲemene ma Alla baten daxamme. An ga daxamme susu di. Ken ɲa ni sha'irun ta gon ŋa ti na Ali bin Abi Talib a sugeni baytan kanu hilli. تفنى اللذاذة ممن نال صفوتها من الحرام ويبقى الإثم والعار. تبقى عواقب السوء في مغبتها. لا خير في لذة من بعدها النار. Daxamme cu ɲemene ya. Daxamme be ga na ɲa halle ga ni imbe ɲe. Mani xeeri na ken daxamme di. Daxamme be an ga ta an ga na ɲa halle imbimbiye ɲaana di. Mani daxamme na ken di. An ga i manka xo munda ɲa muminin ŋa. Sere su a ga munda i ɲa muminin ŋa lo. An na batiye ŋutu. An ga na wutu xa ga da Allah subhanahu wa ta'ala, a ya na manini, a ya na ndemana. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. A wutu tunka ŋa ndemana. A na saga na biren po siren kina, kinan. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Idan sere su ga na ga kandambe su di, a ga nemandambe su di mumini ga he. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، ضيقا. Sere su ga da Alla pin toxono ŋa, a kaman na bire lixinte ɲa di. An di masala. Ay sa ya an di masala. Soro be na ɲaxen ŋa. I mobili ŋa na dangini manga kuku. I ga nta silamaxu kamma, an di ga na masala ŋa wahale i be ɲini kun kamma hitanani. Nda bannan ŋari kabe ga maxa, hibe ga maxa, i ga na maxa kutan kora haqiren dangani. Nxa a taxunu ho wure ti ke ŋa Fatiha ŋuta dangani. Ke toxo taxunu, n palle hede ɲo ɲani. Xibare ma kiɲi ŋa de. Nga toxo a hayna ɲinne ndi laga. Ke o tu ɲimme ma tele ŋo hana. Ho konta maxa. An tini ɲaxa ɲan doroke ke halle ɲo xinte modi ke. Ke me banna xore a taxuna wure ta Fatiha ŋuta dangani. Nta ga na xutan ta samuna xalisin toxon ko xa. Barna ri ro xalisin ɲe yo. Ke wonna ma ay samma na xutan ta xalisin toxon ko. Nda tunka ɲugoy go ga ŋari, a ga taxunu sere goro, na ɲonkola wure ani de, ke ŋa taxunu tapi xore kamma. Ti ken wolin kismare ɲame, ti woli lemme ani wa. Jamanen tunka ɲugo mu Makan jamane, a ɲa duna ke ɲa noxondi, ken ŋa se. A ga ɲoppona wure na ɲonxoli. A ga ɲonxolo entu. A ga ɲonxona wure ni, in golla ŋa. Ken mi ga toxo xa ne, nti la samme be ga ke modi. An ga nda tunka ɲugo ke tirindi nan ta watu. A ga ni moxon ka da la to ne. Ken ta mirni ho, ho, i na palanu ndo hujanu nda bara, an ga ho kinni a moxon be. Jamanen tunka ɲugo mo muma. An ke ɲanda gana tawo ke sere ka kuyure. Amma nda ho tana ŋari hibe gan kay finta ken. A di kitte ke a nono, a gan tunka ɲugo ɲugo modi ke, a di kitte ke a nono, a kitte ke noxon ne tana tara. Tun si bande ke jamane soron kita, a kun tunka ɲugo ɲani ka ga doron, degeri tara nga do jamane nga. Ti modinu, o ko ma saha noxon di de. Ke dangu kitti mi kan fara kunya nono a di kundu. A tana tara. Jam kay banu nene ngilleni. A di jimmande lemina ko nangana daga ro xaranŋundi ga. Ko in tana na sappe la na kanen tanna tara. O na do to a kunya batere nga. A o so da to so. Kange na jamane mu mamara. Ha? Idan, ala kulli hal, a ga siman lungen tanonga. Nda sere ŋari. Xa sin gabe, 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 gabe ŋa maxa. Nxa a ga ni moxon kan dangani. An ga tini duna su garama jigen ni ke. A yaqqe ŋa ni moxon kan da, an ga tini duna su garama jigen ni ke. A renmu ŋa na se, an ga tini duna su garama jigen ni ke. Baane nta xeerini. Bannan xa ni ke ŋa bannaxun kempa kempa. Diina ŋa nta no xusu, an ga tu neema ŋa no na ɲa tunka ɲuga, a ɲa hube tana, a ɲa banna, diina ŋa na no xeeri ɲa ni o. Xa diina ga nta no xunu be no seno ku ɲa kamma tunka ɲa nda ku. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Duna do laxara su ko mante. Amma sere be ga na ɲa muminin ŋa, an ke nda si mogo koru ku do ga birene bira moxo be di. An ga na ti bannanu ku do birene kunde, watini sere ra nta birene kundu. Xa i kun be ga yigandi neemanten do soxora neemanten do hohoya. Ay gonu ŋa di ga ma i tunco ŋutu i nta ga tane. La samme be giya. Walla an ga ɲini sondon xasa be giya. Walla an na ɲi setane ni sugulandi ti hi gwana wuro mu ma ɲa wiri ke ŋa. Ille ŋa na karna ti a ke hi xa fu ŋi ɲa xo ŋa do ke. Nta xa ɲaana yi. I nta tumana ken koni. Awa senen ke ko ne ŋa ra digame be koni. Sahih. O ga da Umaru digamen koni nanti sere be ga na bara Allan xibaare ŋa, an ga nta saxon jallini wale be ga kitta. Dun kulle ɲugo da ken ko. A gari ko yillandi ŋa ti o ga ra kebe ga ra ken ko da Muwatta ɲande. Muwatta nda sunno ni. A to da tongun ko a ti ke, a ti may ken kenen, ke may saxon jallini. Xa ko ke no ko diga ille saxon jallini ga ken ko be ɲaana. Allan fi an ga ra wutu talla ka hene. An da wutu talla ka he, an bara ita musiba ndan kita. Idan, a go wa anta Allamatu Sa'di da hila garenga. Ŋa mundan ni maxan kutontu nkanda katiya. A ti فاسمع, mugi, صفاتهم, i maxan kutonga, i maxan kuton mugu. A ga tu mu ken nan gaba. Ŋa mu ku ntu a gun narati. Ŋa mu ku inda ko ni nuxu be n xa na ka hula xa min da no. Ŋa mu ka si kan nan bugindi. Ŋa mu ku na golli te na duna. أو ألقى السمع وهو شهيد. Idan yerani kan nan xaxay سمع قبول. Lagande mukke. A mugu an to a gunna lada an na wutu. An nan golli te. فاسمع, mugi, صفاتهم, i maxan kutunga. Amma an ga ni maxan kutu kutu, hinu illa kene, an ga na maxan kutu kutu nan duguta. An ke lawa dabarina, Alla ga ma maxa gemu. Abadan. Ken ɲa na ga ti واستعن, deme mure ɲa, بالله, ti Alla, i mu ken palle, على الاتصاف, maxan kuten kamma, بها, ti maxan kutu kuya. Sasa i maxan kutu ku mugu, i ke yigonun konnanda. Hay karantan kandani dangani de, nan maxa gemi dangani de. I ra nta n demana ken xaxa, i ra ni konnanda. Laxadu xa sakata an kama ŋa na dema muray, a na maxa gema, an na maxa, an na kati maxan kutun ti maxan kutu kuya. Ken ɲa ni ke fare alayhi salatu wassalam, a ti Muaz bun Jabal dangani, a ti Muaz, nke ŋa munda. Ko ni sahabanu ɲa nda xeerin cusu ko manten kita. Faren nan tan dangani ŋa munda, alayhi salatu wassalam. A ti Muaz ŋa munda. Taban an ga na siren xanu a ko na dangani ken ŋa gelli ho ŋa, ho ke be faren ŋa seha kamma alayhi salatu wassalam. Wallahi al ikhwa, wa gnu kubeno hagatu suigo gilli na kunni ga mu koni. Yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga no su ko manten xanu. Ndo ko jannatul firdaus. A ti Muaz dangani ŋa munda. Nxa salle be su halle, maxa toxondinde an nan konindi ke duwaŋen ŋa. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. N kama n dema an pinkoŋen kamma. N lanta an pinkoŋen ɲaana, an ɲagamin dema ni maxa gema kamma. Xa hayindi, ke faren ti Muaz na ke duwaŋe ko a na dema muru Allah ma ti i ke. اللهم أعني على ذكرك. Ken palle وشكرك, a da n kufanden kamma. Kufanden ŋa ɲa sondome a do nena a do sufunu. وحسن عبادتك, a da an bati moxo siren ŋa, bate be ga ɲaana xalasen kamma, ga ɲaana faren cunnan kamma. N kama n dema ku sikki kamma. Ke faren ti Muazu ŋa munda maxa ku toxono ŋa. Sallen palle, sallen palle, to anu ɲugon daga nanti salamun palle. Amma to anu ɲugonu daga, i ti dubura ke be hakene rama nan ni kan nan xaxayi, i ti tahiyan palle. Allah wa konnere. Sahih, tahiyan palle sadanga salamu ŋalla, Allah wa konnere. Amma jaman pankan na kan nan xaxa kamma, nanti dubura ke rama nan ni kan nan xaxayi salamun palle. Amma Ibn Taymiya, diga ngille ŋa ken kamma, dubura ke ni minna xaxa. Yala, sallen lagaru ɲani wa, ma sallen palle ani. Wa mi gana ti dubur, dubur, a ra wa ɲaana a noxondi, a ra ɲaana halle, nxa Ibn Taymiya de mande ɲaana nanti dubur, sahih, ku be gani duwaŋu ŋa, kumpo gabe ni sadu salamu ŋa ŋalla, amma hinkoŋu kumpo gabe ni salamun palle ani. Amma yere o jaganden ta yeren kamma, daganden na kan nan xaxa kamma, ken na koy seren na demay muru Allah. Ken ɲa ni ke fare ŋa, alayhi salatu wassalam, an ɲa wa demay muru na Allah subhanahu wa ta'ala, tun kanti إياك نعبد وإياك نستعين. Idan kiyani hongo hube o ga da xara lenki, garama jigu ŋa li hala o dangi ke ŋa arni nda ga kisu ku ŋa do sarno do xarammo do kapandem a do boncongun cusu ko manta do yaku. Hillandinun xa ga wula liŋin to ŋa li hala o da ken xa ga xara. Idan Allah gana ko tarinten koyoy ken paxati ɲeno wa baytan ka hanan xarna gellin nazmu ke. Amma kebe ga liŋin dangane xarlen ma nazmu ke an gana katina durusi. Sahih, ku be gana katina durusi asren. Amma ni ata, sere be gana tu nanti ranta tasihih ndabarni, a wara o gana baytan ka be xaranna durusi na sabu ɲa, nuskha be ga ga maxa futunde ŋa di. Nuskha ke be ga ga maxa. Wanda kiɲa dingira be, o gan xawa ishara be ɲaana, o na ken dabar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.